Shabbat Shalom, everyone. We begin our service on page 128 with Hine Ma Tov, how good it is to be together. Hine Ma Tov umanayim shevet achim gam yachad. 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 How good it is, how sweet it is to be together on this day. How good it is, how sweet it is to be together on this day. Hine Ma Tov umanayim shevet achim gam yachad. Hine Ma Tov umanayim shevet achim gam yachad. Shalom Aleichem, Salam Aleikum. Shalom Aleichem, Salam Aleikum. Shalom Aleichem, Salam Aleikum. Shalom Aleichem, Salam Aleikum. How good it is, how sweet it is to be together on this day. How good it is, how sweet it is to be together on this day. Hine Ma Tov umanayim shevet achim gam yachad. Hine Ma Tov umanayim shevet achim gam yachad. We turn back to page 120 for our candle lighting blessing, and surprise, we invite up Lois Cohen to light our candles. She does not need to say anything. Welcome back to Friday night services. There's no rush. We're in a leisurely Shabbat spirit. I did not know you were in a boot. I apologize. Ooh, I'm sorry. Not ideal. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu להדליק נר של שבת. Together for Kiddush, top of page 123.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav veratzavanu b'shabbat kodsho be'ahava u'b'ratzon hinchilanu zikaron lema'asei v'reishit כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים. We continue together the bottom of page 127. We offer thanks, O God, for this Shabbat, which unites us in faith and hope, for Shabbat holiness, which inspires sacred living, for Shabbat memories glowing even in darkness, for Shabbat peace born of friendship and love. We offer thanks and blessing, O God. We turn to Psalm 96, 131. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים. כי כל אלוהי העמים אלילים ואדוני שמיים עשה. הוד והדר לפניו עוז ותפארת במקדשו. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו. המבו לאדוני משפחות עמים, המבו לאדוני כבוד ועוז, המבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בל תימות ידין עמים במישרים. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו. We sing the pinnacle of Kabbalat Shabbat, Lecha Dodi 138. Lechandon-di likrat kalla yaradai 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 pnei Shabbat nekabelai yaidai dai. Lechandon-di likrat kalla yaradai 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 pnei Shabbat nekabelai shamor vezachor medibor echad
השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך אדוני לקראת קלה, ידני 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 פני שבת, נקבל ידי לך אדוני לקראת קלה, ידני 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 פני שבת, נקבל לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשם בתחילה. לך אדוני לקראת קלה, ידני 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 פני שבת, נקבל ידי לך אדוני לקראת קלה, ידני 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 פני שבת, נקבל התעוררי התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך אדוני לקראת קלה, ידני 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 פני שבת, נקבל ידי לך אדוני לקראת קלה, ידני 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 פני שבת, נקבל. And we rise together to greet Shabbat Melka. בואי ושלום עטרת מעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך אדוני לקראת קלה, ידני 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 פני שבת, נקבל ידי לך אדוני לקראת קלה, ידני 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 פני שבת, נקבל. The bottom page 145. Entrances to holiness are everywhere. The possibility of ascent is all the time, even at unlikely times, through unlikely places. There's no place on earth without the presence. We stay right here, our Chetzi Kaddish 144. יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומייכון ובחי דכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן מעלמה, ואמרו Amen. We rise together 146. Am I awake? Am I prepared? Are you listening to my prayer? Can you hear my voice? Can you understand? Am I awake? Am I prepared?
Adonai, nai, nai, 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 Adonai, nai, nai. Barechu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Le'olam va'ed. Adonai, nai, nai, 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 Adonai, nai, nai. Please be seated. The top of page 149. Praise you, Adonai, our God, for whom the evening flows. Your wisdom sets the way in which time and season glide. Your breath guides the sail of the stars. Creator of the tide of time and light, you guide the current of day into night. As heaven spans to infinity, you set its course for eternity. Praise you, Adonai, our God, for whom the evening flows. Baruch atah Adonai, Hamarib Aravim. On the next page. Ahavat olam Beit Yisrael Amcha ahavta Torah u'mitzvot chukim u'mishpatim otanu limadeta Al kein Adonai Eloheinu b'shochveinu uvkumeinu nasiach bechukecha v'nismach medivrei Toratecha ובמצוותיך לעולם ועד כי הם חיינו באורך ימינו ובהם נהגה יומם בלילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אדוני אחד ברוך שם כבוד שם כבוד מלכותו לעולם לעולם ועד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך והיו הדברים האלה
אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתותבות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. The bottom page 157. In a world torn by violence and pain, a world far from wholeness and peace, give us the courage to say Adonai. There is one God in heaven and earth. The high heavens declare your glory. May earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered. At Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults are great, it has been our glory to bear witness to our God, keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. Let us continue to work for the day when the nations will be at one and at peace. Then shall we rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. On the next page. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש. נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא, אדוני מלוך לעולם ועד. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה ומרים. זה אלינו ואמרו, זה אלינו ואמרו, אדוני מלוך לעולם ועד. Yay da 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 da. Yay da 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 da. Yay da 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 da. Yay da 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 da. The bottom page 161. Give us a place to rest, Adonai our God. Bring us into shelter in the soft, long evening shadows of your truth. For with you are true protection and safety, and in your presence are acceptance and gentle love. Watch over us as we go forth. Prepare for us as we return. Spread over us your shelter of peace, over all we love, over our Jerusalem and yours. Ashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom, Mehamidenu shomreinu l'chaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom, Mehamidenu malkeinu l'chaim. Ufros
Eloheinu, Sukkot Shlomecha, Ushmor Tzeiteinu Voeinu, Uferos Aleinu, Sukkot Shlomecha, Ushmor Tzeiteinu Voeinu. Baruch atah Adonai haporei sukat shalom aleinu ve'al kol amo Yisrael ve'al Yerushalayim. Top of page 163. We are a people in whom the past endures, in whom the present is inconceivable without moments gone by. The Exodus lasted a moment enduring forever. What happened once upon a time happens all the time. Vishamru 162. V'shameru b'nei Yisrael et hashabat la'asot et hashabat ledorotam berit olam. V'shameru b'nei Yisrael et hashabat la'asot et hashabat ledorotam berit olam. Beini ubein bnei Yisrael oti leolam, oti leolam. V'shameru bnei Yisrael et hashabat la'asot et hashabat ledorotam berit olam. Ki sheshet yamim asa Adonai et hashamayim ve'et haaretz. V'shameru b'nei Yisrael et hashabat la'asot et hashabat ledorotam berit olam. Ubayom hashvi shamat vayinavash, shamat vayinavash, shamat vayinavash. V'shameru b'nei Yisrael et hashabat la'asot et hashabat ledorotam berit olam. The middle of page 165. Prayer invites God's presence to suffuse our spirits, God's will to prevail in our lives. Prayer may not bring water to parched fields, nor mend a broken bridge, nor rebuild a ruined city. But prayer can water an arid soul, mend a broken heart, rebuild a weakened will. We rise together for Tefillah 166. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah, Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim v'Konei
הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, צומח נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. The top of page 173. May these hours of rest and renewal open our hearts to joy and our minds to truth. May all who struggle find rest on this day. May all who suffer find solace. May all who hurt find healing on this day. May all who despair find purpose. May all who hunger find fulfillment on this day. And may this day fulfill its promise. Baruch atah Adonai Mekadesh Shabbat. We continue with our Ritzei on the next page. Ritzei Adonai Eloheinu Be'amcha Yisrael Utefilatam be'ahava tekabel Tehil ratzon tamid avodat Yisrael Yisrael amecha El karov lechol korev penei elavadecha v'choneinu shefoch ruchacha aleinu v'techzen einenu בשובך לציון ברחמים ברוך אתה Adonai המחזיר שכינתו לציון לציון 179.
Grant us peace, your most precious gift, O eternal source of peace, and give us the will to proclaim its message to all the peoples of the earth. Bless our country as a safeguard of peace, its advocate among the nations. Make contentment reign within our borders, health and happiness within our homes. Strengthen the bonds of friendship and fellowship among all the inhabitants of every land. Plant virtue in every soul, and may the love of your name hallow every home and every heart. Praise you, Eternal One, who blesses our people with peace. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki atahu melech handon lechol hashalom. Ki atahu melech handon lechol hashalom. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. V'tov beinecha levarech et Amcha Yisrael bechol עת ובכל שעה בשלומך. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Tasim Leolam. Tasim Leolam. We take a few moments for private prayer. Yeh ratzon imrei fi, yeh ratzon imrei fi, v'hegion libi lefanecha. Adonai tzuri v'goali. Oh, may the words of my mouth, the meditation of my heart be acceptable before you. O God, my rock and my redeemer. Oseh shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'imeru, ve'imeru, amen. At this point of our service, we think of those in our community, those especially who are in need of healing of body or spirit. Sandra Berman, Debbie Boggs, Gail Bowen, Kent Bricker, Rick Cosby, Vicki Goldstein, Sophia Barry Gordon, Shelley Hayes, Katie James, Arson Keloff, David Kraselski, William Lehman,
Virgil Luger, Michal Mizrowitz, Ron Ostreicher, Lex Overstegen, Chad Robinson, Lee Rogroff, Leslie Rosenwasser, Gary Schiff, Alan Unger, and Brenda Weinstein. For those who are with us tonight, if you're thinking of a loved one, a friend, someone who means so much to you, who's in need of healing of body or spirit, and you wish to share their name out loud, we invite you either by rising or as my eyes meet yours. For those names mentioned out loud and for those names still in our hearts from Misha Baruch, our prayer for healing, middle of page 371. Misha Baruch Avoteinu Mekor HaBracha Le'imoteinu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Mishem Beirach Imoteinu Mekor HaBracha La'avoteinu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. I don't know if we have a lot of newcomers here, but if we have anybody new to the Temple Emanu-El experience during the counting of the Omer, we are about to play the Omer game, in which we are both counting the evening, the number of the evening that we are supposed to count this evening, and doing some trivia about the number that is going to be. It is number 30 this evening. Just need to turn to the right place. Well, this is the problem with operating out of the Siddur for the most part. So. There we go. Okay, we start off easy. I always ask the president first. Who is our 30th president? Not an easy one. First clue, he took over for the recently deceased Harding. 1923. Coolidge, yes. All right. All right, we now have the element with the atomic number 30. It is the second most for all doctors in the room. It is the second most abundant trace metal in the body. It is essential for immune function, healing, cell replication, and it is almost infinitely recyclable, if that is helpful to anyone. No? No, not. We're on the right track. It's not mercury. It's kind of a vodka. It's a silvery, bluish, sort of, sometimes blue. No. It is possible someone has said this, but I've not heard it. It is not anything that I've heard. It is zinc. Oh, I am so sorry. I did not hear. You were on fire. Okay. All right. I usually do sports figures who wore the number, and I'm going to do that, but also usually I'm just kind of listing out a lot of people. These are all record holders who wear the number 30.
Okay, so starting with the NBA, the player with the most three-pointers of all time. Steph Curry, yes, we're starting off. Secondly, in the MLB, the most strikeouts and most no-hitters of all time. Nolan Ryan, yes. All right, and third, the goalie in the NHL with the most wins of all time. Not quite. But I don't know, I have no idea. I think he wore number 1, didn't he? I know. It's really for the rabbi. I don't know. It's my guy. Okay. All right, and then because Martin Brodeur, yes, very good. All right, and then lastly, this play, because we got to come back to Alabama. This player wore the number 30 for some seasons at Alabama, then switched to number 11. He was drafted number 31 overall by the Philadelphia Eagles in 2025. He was a linebacker. He's a linebacker. No. He was drafted in 2025. That's like yesterday for you guys. Dr. Homan? He doesn't know. You announced this, gentleman, probably. The correct answer is Jihad Campbell. All right. Okay, then we're gonna come back to the Jewish perspective. We always end with the Jewish trivia here. Okay, so first, does anybody know the letter that corresponds with the number 30? Lamed, yeah, well, Yaakov. Okay, well, that's the only question part of this. Okay, take it off the record. Does anybody know the letter that corresponds with the number 30? Okay, this is less trivia than anything. The Talmud associates the number 30 with as being the age that you come of maturity, essentially, and you are in your full strength in life. So correspondingly, if we're going biblically, it's supposed to be the age that Joseph becomes viceroy and that David ascends to the throne and that the Levites begin their term of service, essentially, when they're working. So that's what I got for you this evening. Also, other things in Judaism associated with 30. You do Pidyon Haben at 30 days old. And if you were to take a Nazirite vow of an unspecified length, it would last for 30 days. My Torah portion was not so I know all the Nazirite things. Okay, cool. Let's count the Omer, and please rise. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu al sfirat haomer. Today is the 30th day of the Omer, which is 4 weeks and 2 days of the Omer. May stand in Elenu 586. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Please be seated. On this Shabbat, we recall those who passed away in these Shloshim, these 30 days of mourning. David Grossman, Charlie Russell Jaffe, and Tyler Strassner. On this Shabbat, we recall the yortzites of Annie Bertha Abelson,
Barbara Edelman, Rebecca Ayland, Helen Allenberg Applebaum, Ann Asher, Ernest Champion, Gary Marshall Cohen, Abraham Cohen, Lottie Kolick, Ruth Oppenheim Dorman, Winfield Scott Downs II, Rose Epstein, Sidney Friedman, Harry Gilbert, Bernard Goldstein Sr., Eli Goldberg, Eleanor Goodman, Miriam Mimi G. Goodman, Sylvia Gauss, Jeannie Gunderson, Gwendolyn Hartman, Marilyn Isai, Patsy Cantor, Max Kaplan, Abe Kessler, Ruth Mazer Klein, Yetta Krakovitz, Rose Kushner, Larry Levine, Milton Lewis, Nathan Marks, Max Lorch Mayer, David Dixon Phillips, Dorothy Wolf Miller, Jacob Minnisman, Karen Z. Mitnick, Emmanuel Mogilner, Gertrude Muss, Marvin Raymond Nelson, Martha Newman, Johnny Otis Jr., Morris Pinhas, Hortense Mickey Pezintz, Eugene Ribas, Hyman Rips, Mary Sachs Rubin, M.H. Roseman, Annie Rappaport Rossner, Harvey Rothstein, Naomi Russin Royal, Dina Sachs, Rosalind Blitz Scholwolf, Evelyn Cooper Simon, Arthur Steiner, Hurley Curry Thompson, Jean Thompson, Ruth Weiner, Abraham Wolf, Joanne Reed Wright, Alfred Yergin, Rose Stern Zalman, and Gloria Joan Zimmerman. May all their memories forever be a blessing. If it is your custom to rise for a Mortis Kaddish, we invite you to do so as we turn to page 598. Yikadal v'kadash shemei rabbah, v'yalma divrach chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon u'vyomechon u'chayei dechol Beit Yisrael, b'agala v'zman kariv v'yimru, Amen. Yehei shemei rabbah mevarach le'alam u'lamei maya, yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yitale v'yitala, shemei d'kudusha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, damiram belma v'yimru, Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael, v'yimru, Amen. Oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, v'yimru, Amen. Oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, ve'imeru, Amen. We conclude with the Don Olam 625. Adon Olam, Asher Malach, Beterem Kol, Yetzir Nivra, Leit Nasam, Vechevtzo Kol, Azai Melech Shemo Nikra Adon Olam, Ve'achrei Kichlot HaKol, Levado Yimloch Nora Adon Olam, Ve'hu Haya, Ve'hu Hove, Ve'hu yeh b'tivara Adon Olam, Asher Malach, Beterem Kol, Yetzir Nivra, Leit Nasam, Vechevtzo Kol, Azai Melech Shemo Nikra Adon Olam, Ve'hu Echad, Ve'ein Sheni, Lehamshilo Lehachbir Adon Olam, Beli Reshit, Beli Tachlit, Velo Haoz ve'hamizra Adon Olam, Asher Malach,
בטרם כל יציר נברא להתנשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא אדון עולם והוא אלי וחי גואלי וצור חבלי בעת צרה אדון עולם והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסי ביום אקרא אדון עולם אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא להתנשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא אדון עולם בידו הפקיד רוחי בעת תישן ויעיר אדון עולם ואם רוחי גוויעתי אדוני לי ולא ירא אדון עולם אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא להתנשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא אדון עולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ בתיאבון. Good Shabbos.